Nyob zoo, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Lub sij hawm no yog lub sij hawm 3 moos yuav kaj ntug na yom. Ces kuv no hais rau nej tias tau peb hnub no kuv tus me nyuam mob mob ces kuv nyuaj nyuaj siab coj mus hoob maum thiab ces kuv tsis tau los caum nej li na. Es nej txhob tso kuv pov tseg os cov phooj ywg thiab cov nyab cov nus cov niam cov txiv. Yog hais tias nyob nyob kuv ho tso ib daim los nej ho pab pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis tso ib tug neeg txom txom nyem li kuv pov tseg na yom. Es nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab os. Kuv hais qhia nej tias kuv coj kuv tus tub mus hoob maum tas nyiaj ntau tas zog no, tsis muaj ib qho nyiaj li ces npaj no ces txiav txim siab tias mob dhau ces coj mus hoob maum Thaib na yom, npaj tas los no. Txiav txim siab tias coj mus hoob maum Thaib hauv Vias no ces peb mus rau hoob maum Thaib ces lawv thiaj li kuab tau nws tus mob na yom. Lawv kuab tau nws tus mob ces tias yog mob mob kaj phaub es ho a xej mus rau nws cov hnyuv, nws cov hnyuv mos o tas lawm no na yom. Ces peb mus lawv kuj sau nqi hoob maum kim kim thiab ces lub txaj pw xwb ib hmo twb yog 3 lab nyiaj Nplog 100 tawm tim nej thiab yom. Ces peb mus nyob tau peb hnub peb hmo ces twb tag 60 lab ces peb tsis muaj nyiaj li ces tsis muaj nyiaj thiab ces tus me nyuam ho zoo ntsim thiab ces thiaj xav tias tus me nyuam zoo ntsim ces los mam yuav tshuaj los rau noj thiab no ces peb thiaj li yuav tshuaj los rau noj ces peb thiaj tawm los ces no nyuam qhuav los tsev tau ob hmo xwb, nyuam qhuav los tsev tau ob hmo xwb ces hmo no twb rov qab mob heev heev ces kuv nyab hu tuaj tias rov qab mob heev heev, tej tes taw tej cov yaum tag ces mob ntev ntev lawm ces yeej yuag yuag lawm thiab ces tus nyab lawv rov qab coj pais hoob maum lawm es ib ntsis no pom kev ces kuv twb yuav pais lawm na. Es kuv qhia li ntawd rau nej na cov phooj ywg na. Es txawm tias kuv tuaj caum nej tsis cuag ncua los nej ho txhob tso kuv pov tseg thiab, es nej ho no txhob tso kuv pov tseg, nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom. Nej ho pab txhawb nqa kuv thiab, txhob tso kuv pov tseg thiab os. Tsis yog tias kuv tsis xav tuaj caum nej, yog kuv nyuam muaj muaj mob es kuv thiaj li tuaj caum nej tsis cuag ncua los nej ho txhob tso kuv pov tseg thiab na yom. Tag kis no ces me nyuam muaj mob ces twb tsis tau kev los ua paj ntaub li ces no mas nyuaj nyuaj siab ces thaiv thaiv paj ntaub li mam pw. Tag kis no 3 moos ces twb rov qab sawv los thaiv paj ntaub li. Tsaug zog tas zog na yom. Ib ntsis yog wb niam tub yog wb rov qab mus tsheb cav thiab xwb ces ntshe xyov tsaug tsaug zog thiab xyov cas nyuaj nyuaj siab ces lam mus pw los twb tsis tsaug zog no. Nyuaj nyuaj siab kawg os cov phooj ywg. Yog hais tias nej leej twg ho paub tshuaj uas no cov hnyuv mob mob es cov hnyuv o tas na yom, yog nej ho leej twg ho paub tshuaj no ces nej ho qhia qhia rau kuv thiab os. Nej cov nej qhia qhia tshuaj rau kuv ces kuv nyuaj nyuaj siab na, ces kuv tsis tau tuaj pauj txiaj ntsig rau nej, kuv tsuas yog los saib seb nej qhia tshuaj dab tsi dab tsi rau kuv xwb yom. Ces kuv tsis tau tuaj saib nej li os, es thov nej zam lub txim rau kuv thiab na. Thiab ho mus kuab tau kuv tus me nyuam tus mob ces yog nws cov hnyuv mos o tas lawm es nws thiaj li tso tsis tau quav thiab thiaj li mob mob na yom. Ces seb nej leej twg ho paub tshuaj es kho tau no los nej ho qhia qhia rau kuv, tsis hais cov nyob sab ntuj tim ub los yog nyob sab ntuj tim no los yog nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws dab tsi los tsuas yog tias nej paub tshuaj ces thov nej ho qhia qhia rau kuv thiab na yom. Es kuv kuj nyuaj nyuaj siab thiab ces kuv nrog nej tham li no xwb os cov phooj ywg, es nej txhob tso kuv pov tseg no. Nyob kuv ho tso ib daim los nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Es kuv los ntsib nej li no xwb os.